Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah Luka a lian 11, a neu 14 panin ah 23na ciang ahi hi. I lungdamna Lai Siangtho tawh kisai in ah eite in ah tomno cik khat i lungngai khawm ding hi. Lai mun santakah Topa Jesu in ah dawivei mi khat a damsakna thu a masa penpen in ah i mu hi. Topa Jesu in ah hih dawivei mi khat sung panin ah dawi hawlkhia a, tua a hawlkhiat khit tak ciangin ah mihonpite in ah zong lamdang sa mahmah uh hi. Ahi zongin ah amaute lakah pawlkhatte in ah hih lamdang a sak kawmkawmin amah in nasepna tawh kisai in ah uplahna le muanlahna a neihna, hih mipa kua hi zenzen hiam, bang hangin ah hih bangin ah na sem thei hiam cih neu etna lungsim a nei mi pawlkhat na om citciat hi. Tuate in ah bang na gen hiam cih leh, hih nangmah i nasepna, dawi na hawlkhiatna pen Satan mangpa ahi Beelzebul suangin ah dawite a hawlkhia na hi hi, ci-in ah mawhsak uh hi. Hih bangin ah mawhsakna Topa Jesu in ah a zak tak ciangin ah bang tawh na gen kik hiam cih leh, gamsung mi kilem loin a kikhen gam kisia hi. Innkuan sungah innkuante zong kilem kei in hileh tua innkuan kisia in ah puk ding hi, ci-in ah na dawng hi. Ute naute, Topa Jesu i vangliatna in ah Pa kiang pan hong pai vangliatna hi a, amah i vangliatna in ah dawimangpa i vangliatna khempeuh a zo ahi hi. Ahi zongin hih Topa Jesu vangliatna pen mi pawlkhatte in ah haza in, mi pawlkhatte in ah hih amah i vangliatna bang nei nuam napi in ah nei thei lo, nei zo lo ahih manin mawhsak uh hi. Hih pa, amah i vangliatna pen dawi khut sung pana ngah vangliatna hi, dawi tawh kipawl hi, Satan ukpa Beelzebul tawh a kipawl manin ah hih bangin a sem thei hi lel hi, ci-in ah amah i nasepna pen na gensia uh hi. In ah Topa Jesu genkikna pen kitel mahmah a, zenzen in ah hih gam sungah gamsung mite kilem lo hileh hih gam pen kisia lel ding hi. Tua mah bangin ah innkuan sungah innkuanpihte kilem loin kisel in kitawng in hileh tua innkuan pen kisia in ah puk ding hi. Tua bangmah in ah Topa Jesu keimah in ah Satan i min tawh na a sem hi zenzen leng, hih ka hawlkhiat dawite in ah kei hong leh lo ding. Hih dawi le dawi kilem lo in ah ama gam zong kho thei tuan lo ding hi. Kei nasepna in ah tuni en un. Hih ka nasepnate khempeuh pen tua no i mitmuh ciang bek tawh a man hi lo in ah tawntung a kip a kho ding nasepna hi hi, cih Topa Jesu in ah a na genkikna ahi hi. Tua manin ute naute, tuni in ah Topa Jesu i nasepna le lamdangte i muh tak ciangin mi pawlkhatte in ah amah i nasepnate um zo lo, muang zo lo in ah hih pen dawi nasepna hi, dawimangpa nasepna hi cih bangin ah a na sang zong om hi. Tua hi lo in ah pawlkhatte leuleu tak ciangin ah Topa Jesu i nasepna pen hih mi mawkmawk khat i na lamdang bawl, mitphial bawl thei khat i na lamdang bawl bek ciangin ah a na mukha zong om thei kha thei ding hi. Tuni in ah Topa Jesu i na lamdang bawlna in ah Pa kiang pan hong pai hi. Satan kiang pan hi lo, Pa kiang pan, thuman thutak ahi Pa Pasian kiang pan hong pai ahih manin tua na lamdang bawlna, tua amah i nasepnate khempeuh pen kisia lo in ah kip tawntung hi cih pen tuni-in ah eite in ah i phawk ding kisam hi. Tua manin ah ute naute, tua bangin ah ei lungsim ahi zongin eite nuntaknate sungah dawimangpa in ah hong tuam tak ciangin dawimangpa i vangliatna in ah hong zawh, hong nen tak ciangin ah hih Pasian i nasepna na lamdangte kimu thei nawn lo, kimu zo nawn lo in ah, ama i nasepna eite tungah zong a vangliatna in ah eite hong sukha thei nawn lo thei hi. Tua manin tuni-in ah Pasian i kiang pan hong pai, Pasian i kiang panin ah i ngah thuphate eite in ah tuni-in ah eite i sungah, eite i nuntakna ah, eite i gamtat luhekna ah a lamdang a thupi a manpha tampi tak om a, tuate in ah ama i nasepna taktak mah ahi hi cih thei in ah tel in ah, ama tungah ama min i phat ding tuni-in ah thupi hi. Topa Jesu na lamdang muh bawlnate a mu tampi takte sung panin ah tua na lamdangte pen dawi bangin ah a mu, na lamdang Pasian khutma bangin a mu zo lo mi tampi tak om lai. Tua ahih manin ah eite in ah tuate lakah kihel loin ama i nasep i nuntakna sungah hong sepsak na lamdangte, aw Pasian khut, Pasian i damsakna, Pasian i vangliatna zahtakin lian ahi ve maw ci-in ah theisiamin, telsiamin ah ama i vangliatna le minthanna-te a phat zo tawntung, ama tungah a kinga zo tawntung, thu um thuzui mite i hih nading tuni-in ah a thakin ah tha la ciat ni.